Orang yang membaca surah Al-Kahfi itu hatinya bercahaya sampai Jumat yang akan datang. Hati bercahaya itu maksudnya ba'amaliyah itu nyaman, ya kah, ringan hatinya. Ada juga orang tuh bila ba'amaliyah berat hati, ada juga hatinya gelap, ya kah, hatinya gelap. Tapi kalau orang itu hati bercahaya, ba'amaliyah itu ringan, hati nyaman, kada koler lah. Orang yang membaca surah Al-Kahfi hatinya diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai Jumat yang akan datang. Di dalam riwayat yang lain, orang yang membaca surah Al-Kahfi maka dijagakan daripada fitnah Dajjal.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Nawaina ta'alluma wa ta'lima wa naf'a wal intifa' wal mudzakarah wa tadhkir wal ifadah wal istifadah wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ilal huda wa dilala ala al-khair ibtigha'a wajhillah wa maradatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al musannif al imam al Habib Ahmad bin Zain al Habsyi fi kitab Risalatul Jami'ah ila anggala. Berkata Al-Imam Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi di dalam kitabnya Risalatul Jami'ah sampai daripada perkataannya Guslul Janabah. Ini bab membicarakan tentang mandi wajib. Wa in kana alaihi janabatun min majama'atin aw khuruji maniyin binaumin aw ghairihi lazimahu gaslu jami'i badanihi ma'aniyati raf'il janabah. Apabila mengalami janabah hadas besar dengan sebab karena melakukan jimak persetubuhan atau keluar mani pada waktu tidur atau lainnya, ia wajib membasuh seluruh badannya disertai niat menghilangkan janabah atau hadas besar. Nah, di sini pengarang kitab beliau membahas tentang mandi wajib. Penting nih. Soalnya munnya mandi wajibnya kada sah, wudu sambahyang kada sah juga. Munnya mandi wajibnya kada sah, ya wudu kada sah juga. Sambahyang kada sah juga. Nah, makanya harus kita kaji nang kaya apa mandi wajib yang bujur. Yang pertama harus kita ketahui bahwasanya seseorang mandi wajib itu disebabkan 6 hal. 6 buting sebab seseorang mandi wajib. Ada 2 yang dikhususkan lawan babinian, ada 3 yang dikhususkan bagi babinian, dan 3 yang dikhususkan kepada babinian dan lalakian. 3 khusus babinian ngapa? Haid, nifas, dan wiladah. Haid tamu bulanan ya kalau. Babinian kisahnya nenek. Nifas nih babinian juga. Ibah tontong melahirkan. Kemudian wiladah, darah yang keluar berbarengan dengan anak atau bayi. Itu wiladah ya kalau. Nah 3 buting nenek khusus mandi wajib mandi. Kemudian 3 yang dialami babinian dan lalakian. Pertama jima, berkumpul 2 laki bini. Yang kedua khurujul mani, keluar sperma. Yang ketiga mati. Nah jadi 6 sebab seseorang diwajibkan mandi. 3 khusus lawan babinian, haid, nifas, dan wiladah, dan sisanya ini sagan lalakian dan babinian, yaitu jima bersatubuh, kemudian pulang keluar sperma, dan mati. Ini 6 buting ini sebab-sebab orang itu mandi wajib mandi. Kemudian wa in kana alai janabah min majama'atin, apabila kita junub
min mujama'atin dengan sebab berkumpul, wa au khuruji maniyin atau dengan sebab keluarnya sperma, binaumin au ghairihi maupun keluarnya itu rahatan guring atau selain guring, lazimahu ghuslu jami'i badanihi ma'an niyati raf'il janabah, maka wajib baginya mandi atau membasuh seluruh badannya disertai dengan niat mengangkat janabah. Jadi munnya kita mandi tapi kada berniat, ibaratnya nih junub mandi tapi kada berniat, masih belum dikatakan mengangkat hadas besar. Ini junub ini dikatakan hadas besar lah. Hadas besar, nah itu terangkatnya dengan mandi. Kalaunya hadas kecil terangkatnya dengan wudu. Nah kemudian fardu mandi wajib itu ada 2. Jangan ditakani orang fardu rukun mandi wajib ngapa aja? Gayung ya sambatinya. Bajunya ada, sabunnya ada. Itu lain rukun pulang. Ini menurut fikih ya kalau ada kisah ya kalau ada orang nih lalakian berdatang hendak melamar anak gadis orang nih. Dites orang ikam hendak kawin lawan anakku kah aja. Batakon bang jarokon mandi wajib berapa? Ngaran kawin itu kan berkumpul. Bas berkumpul wajib mandi. Nah batakon rukun mandi wajib berapa? Sambatinya gayung, sabun. Nenek luput ngarannya. Nah, jadi harus tahu ya kalau furudul ghusl, fardu mandi atau rukun mandi wajib ada 2. Yang pertama niat, yang kedua meratakan air ke seluruh badan. Niat meratakan air ke seluruh badan. 2 buting aja nyaman aja mengatakan. Niat dan meratakan air ke seluruh badan itu rukun mandi wajib. Amun niatnya bujur, kemudian air rata ke seluruh badan, saham sudah mandi wajibnya. Sah ya kan? Kemudian pulang niatnya kayak apa guru jarak? Mau niat itu kan nyaman aja. Nawaitu raf'al janabah ya kah? Atau nawaitu raf'al hadatsil akbar, atau yang lebih terkenalnya nawaitu fardal ghusl ya kan? Sahajaku mandi wajib. Ini lebih nyaman lagi nih. Nawaitu fardul ghusl, sahajaku mandi wajib, selesai mandi aja lagi. Kemudian kemarin tuh ya kalau kita jelaskan cara mandinya 3 kali kepala, 3 kali sebelah kanan bahu nih, 3 kali bahu sebelah kiri. Ya kalau bisa di dalam hati kita bacaan ketika mengubul kepala, bacaan bismillah ya Allah, bismillah ya Allah, bismillah ya Allah, 3 kali mengubul, 3 kali cuma membaca. Kemudian sebelah bahu kanan bismillahirrahman, bismillahirrahman, bismillahirrahman. Bahu kiri bismillahirrahim, bismillahirrahim, bismillahirrahim. Nyaman aja Pang ya Allah. Munnya belajar nyaman aja. Kemudian pulang selain mandi wajib ada juga mandi sunnah. Mandi itu ada 2, ada mandi wajib, ada mandi sunnah. Mandi sunnah banyak mandi sunnah tuh ya Allah. Mandi Jumat, sebagian ulama lah mandi hari Jumat itu wajib, sebagian ulama mengatakan wajib. Saking dianjurkan banget oleh Nabi Muhammad SAW bila hendak berjumatan tuh mandi. Soalnya kan apa? Soalnya kan berkumpulan orang banyak. Berkumpulan orang banyak, ngarannya berkumpulan orang banyak gabung tuh ya kalau munnya kada mandi itu kalau pernah bau mengganggu orang yang dihiga. Makanya Nabi Muhammad SAW sangat menganjurkan mandi sebelum berjumatan. Ngarannya mandi Jumat, guslul Jum'ah. Itu afdol, ya kan? Itu ganal bana pahalanya. Sampai kapan waktunya? Masuk waktu mandi Jumat nih, mulai terbit matahari. Berarti mbah bersubuh tuh lah. Bersubuh
Mulai basubuh sampai kapan? Sampai tuntung bajumatan. Imbah bajumat tuh kada lagi, kada disunahkan lagi. Imbah basubuh pian mandi, nawaitul gusul Jum'ah. Sahajaku mandi hari Jumat sunnah karena Allah Subhanahu wa taala, buku boleh lagi. Hanya tulak bajumatan. Nah ini genal bana pahalanya. Sampai-sampai sebagian ulama mengatakan gila biwujubihi, hukumnya wajib. Karena kan berkumpul lawan orang. Amun kada mandi, berkumpul lawan orang bisa bau lakak ka jurang tuh. Tahu pe bau lakak lah. Bau ari. Nah, kasihan orang dihiga. Ya kan? Gelisah mencium bau ketek nah. Jadi sunnah mandi Jumat tuh sunnah. Kapan disunahkan? Imbah sembahyang subuh sampai selesai salat Jumat. Hilang sunnahnya. Cuma disunahkan banglah afdol ya, walaupun disunahkan mandi Jumat itu mulainya habis sembahyang subuh, cuma lebih afdol lagi ta'khiruhu inda iradatil khuruj lis shalah. Mandi itu ketika hendak berangkat itu afdol lagi. Kalau nyepian mandi imbah basubuh langsung mandi itu kan keluar pulang kena keringat. Ya kalau. Nah, jadi lebih afdol lagi mandi Jumat itu hendak tulak. Misal pian tulaknya sembahyang Jumat nih pian bagus basungsung. Ya kan? Sebahagian diriwayatkan dalam sebuah hadis, orang yang basungsung ya kah sembahyang Jumat itu dapat pahala nang kaya onta ganal ya Allah. Bilanya terlambat dikit lagi nang kaya sapi, terlambat dikit lagi nang kaya kambing, terlambat dikit lagi nang kaya ayam, terlambat lagi nang kaya hintalu ayam ya kan. Jadi semakin sungsung tulak bajumat nih, semakin ganal pahala yang bakal didapatkan. Bapak guru aja basong tulak bajumatan. Amun ditarim itu pian lah sebelum bajumatan, sebelum mereka itu basungsung lah tulak bajumatan, sebelum bajumatan itu mereka membaca surah Al-Kahfi. Jadi kita kan bilangnya hari Jumat pian basungsung tulak, bapak membaca surah Al-Kahfi. Baca surah Al-Kahfi. Ditarim itu 3 kali membaca surah Al-Kahfi itu. Malam Jumat, subuh Jumat, mahadangi sholat Jumat 3 kali membaca surah Al-Kahfi itu. Bagus pian membaca surah Al-Kahfi itu. Orang yang membaca surah Al-Kahfi itu hatinya bercahaya sampai Jumat yang akan datang. Hati bercahaya itu maksudnya ba'amaliyah itu nyaman. Ya kah, ringan hatinya. Ada juga orang tuh bila ba'amaliyah berat hati, ada juga hatinya gelap. Ya kah, hatinya gelap. Tapi kalau orang itu hati bercahaya, ba'amaliyah itu ringan hati, nyaman, kada koler lah. Nah, orang yang membaca surah Al-Kahfi hatinya diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai Jumat yang akan datang. Di dalam riwayat yang lain, orang yang membaca surah Al-Kahfi maka dijagakan daripada fitnah Dajjal. Seandainya nih Dajjal datang, ini aman. Kan Dajjal itu bilanya datang pian sedikit orang yang selamat. Dajjal tuh direwayatakanlah Dajjal itu bilanya bajajak ke lautan, buku lali mata kaki lah, mata kakinya aja ketinggalan. Nah, mun kita ya kalau hilang dah betajun ke lautan dah. Nah ini Dajjal saking ganalnya bilanya bajajak ke lautan, mata kakinya aja ketinggalan. Nah, artinya ganal benar. Itu karena yang menggoyahkan iman kita. Ujar Dajjal, ikam makui kada aku sebagai Tuhan. Nah surga, nah neraka hendak mana ikam? Mun kita aku ada beriman lawan ikam Dajjal, dimasukkannya ke dalam nerakanya Dajjal. Padahal itu surga. Ya tadi menggoyahkan iman kita. Nah tapi kalau orang membaca surah Al-Kahfi setiap hari Jumat, itu dijagakan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada fitnah Dajjal. Nah, jadi jangan tertinggal. Ya tadi jarlon kalanya orang-orang ditarim itu membaca surah Al-Kahfi. Ini orang tahu, Bang. Orang pinando, orang alim, Bang lah. Jadi membaca surah Al-Kahfi itu 3 kali.
Kita kada kawa saumpamanya 3 kali sekali barang. Mun sekali gure rasa kada kawa jua aja. Siapa kawa? Nya kada berdosa ya. Biar salambar peribahasanya. Yang kepanjangan, Bang. Ya kalau surah Kahfi itu kan lumayan panjangnya nah. Lain surah Tabarak, ya kalau surah Tabarak handap aja. Surah Yasin handap aja. Surah Al-Kahfi ini panjang bro, lawan kada biasa. Kada rancak mendengar. Juz 15 coba pengen lihat surah Al-Kahfi. Surah Al-Kahfi. Bagus membacanya itu. Diamankan, dijagakan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada fitnah Dajjal. Nah, ya tadi orang tarim membaca surah Al-Kahfi itu 3 kali. Sekali malam. Kemudian pulang subuh hari Jumatnya sekali pulang 2 dah. Kemudian pulang mahadang sembahyang Jumat nih sekali pulang baca 3 kali membaca. Nah jadi bagus pin basungsung Jumat tuh nah ambil Quran. Wah inilah Quran tuh di HP gini kawa. Nah tinggal buka aplikasi HP. Jangan bisi HP ibaratnya aplikasi Al-Quran kada ada. Beratan aplikasi ada lengkap beratan Gojek, Grab, lengkap Maxim, Shopee, macam-macam tuh. Aplikasi Al-Qurannya kada ada. Nasib aja lagi. HP bisi ya kalau orang baisian banda di dunia ini ya sagan akhirat ya kalau lah bisi HP ya digunakan sagan akhirat, jangan sagan dunia aja. Nah buka apa namanya Al-Quran baca sebelum Jumatan mahadang Jumatan nih udah bagus. Nah jadi bilanya sampai tuntung sembahyang Jumat selesai sudah apa ngarannya sunnah mandi Jumat. Jadi sunnah hari Jumat tuh mandi lah. Bahkan dikatakan oleh ulama wajib mandi hari Jumat tuh. Ada sunnah lagi wajib. Arti wajib itu bila ditinggalkan berdosa ya kalau. Berdosa. Kenapa jadi wajib? Karena dikhawatirkan kita datang baju mahat nih berkumpul lawan orang banyak mengganggu dengan bebek kita, bau badan kita. Nah, makanya dihukumkan oleh sebagian ulama wajib. Nah, disunahkan mandi hari Jumat itu imbah basubuh. Sunah sudah. Lebih afdal lagi mandi itu sebelum tulak baju mahat. Sebelum tulak ke masjid. Nah, mandi dahulu sunnah nangka itu. Ya walaupun masuk waktu sunnahnya itu imbas sembahyang subuh, cuma lebih afdal lagi hendak tulak hanya mandi. Ya kan? Hendak tulak hanya mandi. Sunnah. Kemudian pulang mandi hari raya sunnah juga. Hari raya mandi apabila waktunya boleh mulai jam 12. Jam 12 malam, mau 12 siang hilang dah. Ada hari raya lagi. Masuk dah. Karena bilanya hari raya itu kan sembahyangnya imbah bersubuh lah, waktu isyraq ya kalau lah, waktu duha. Amun Jumat kan tengah hari waktu zuhur ya kalau. Kalaunya hari raya itu kan waktu duha jam 8 tergantung hari rayanya. Kalau hari raya kurban ya kalau basungsung. Ya kalau kan hari raya kurban itu dianjurkan basungsung. Bilanya hari raya Idul Fitri itu balambat sedikit. Karena hari raya Idul Fitri itu sebelum tulak ke masjid, sebelum tulak bahari raya Idul Fitri, sebelum tulak nih dianjurkan makan kurma, makan kalau berkumpul lawan keluarga, hanya tulak ke masjid. Ya kan? Kalau hari raya kurban dianjurkan basungsung. Imbah tuntung hari raya Idul Adha, sholat Id nih, tuntung langsung basa sembelihan. Nah, intinya ya kalau bilangnya hari raya itu kan waktunya jam sekitar ya waktu duha lah. Waktu duha. Tuntung bahar raya selesai jo waktunya mandi. Nah, jadi apabila masuk waktu disunahkan mandi hari raya mulai jam 12 malam. Sampai kapan? Sampai tuntung sholat Id. Ya kan? Atau tinggal sebagian ulama mengatakan juga di gurubi syams. Ya kan? Sampai tinggalan matahari sampai maghrib. Ada juga mengatakan seperti itu. Bahkanlah mandi sunnah hari raya ini disunahkan juga lawan walaupun bagi wanita haid.
fayusannu walau min haid, sunnah walau mandi hari raya nih, sunnah mandi hari raya walaupun bagi perempuan yang haid, sunnah juga. Nah, kemudian pulang disunahkan mandi bagi orang yang memandai mayit, sunnah juga. Tuntung pamandian, bukan pamandian nih, pamandian mayit, memandiakan si mayit. Tuntung dianjurkan kita itu mandi, imbah mandi mayit dianjurkan mandi. Kemudian pulang ketika minta hujan, kan ada kan sholat istisqa, jarang capek mendengar sholat istisqa, sholat minta hujan, kamarau lawas benar, kada sing hujanan lalu dianjurkan sholat istisqa. Ya kalau sholat istisqa kamarau panjang, kada turun hujan, dianjurkan sholat istisqa. Ini ada khutbah, ada sholat, ada aturannya. Nah sebelum kita itu melaksanakan sholat istisqa, dianjurkan juga mandi. Nah, gerhana juga ada gerhana seumpamanya, entah gerhana bulan atau gerhana matahari. Sebelum kita mengerjakan sholat gerhana, dianjurkan juga mandi. Dianjurkan mandi itu. Kemudian pulang ada orang hanyar Islam, hanyar masuk Islam. Nah, dianjurkan juga mandi. Asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan saya bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad SAW utusan Allah. Islamnya dianjurkan dan disunahkannya mandi. Sunnah mandi. Lawan juga sunnah juga mandi tatkala sadar daripada pingsan. Orang pingsan misalnya degum jarabah, sadarnya daripada pingsan itu sunnah mandi. Sunnah mandi. Atau orang kerasukan seumpamanya, orang kerasukan mahamuk sekalinya keluar jinnya, suruh mandi, sunnah mandi. Atau seumpamanya gila, orang ini gila sekalinya ampih gila, nah sunnah mandi imbahnya itu. Kemudian pulang bekam, sunnah juga mandi. Tuntung bebekam tapi bekam lah basungo kah jurang pon basungo jurangnya lah, orang Banjar tuh bekam lah, bekam. Polisi Abbas babakam. Sunnah mandi Malaysia. Kemudian pulang hendak masuk masjid, sunahkan juga mandi. Kemudian pulang setiap malam daripada bulan Ramadan sebelum mengerjakan sholat tarawih atau sholat isya, sunnah mandi. Kemudian pulang bagi orang yang berhaji umrah, sunnah mandi. Kemudian pulang bagi orang yang masuk ke kota Madinah, sunnah mandi. Kemudian pulang di setiap perkumpulan orang banyak, sunnah mandi. Karena kan namanya kita mengganggu orang dengan bau, wah itu berdosa. Apalagi rahatan orang beribadah, terganggu dengan bau kita, nah itu berdosa. Makanya disunahkan juga mandi. Kemudian tuntung babul gusul, membahas tentang bab mandi. Pangarang kitab beliau membahas tentang nawaqidul wudu, pembatal wudu. Wayan kudul wudu al kharij min ahadis sabilain al kubul awid dubur ala makana. Yang membatalkan wudu antara lain ialah sesuatu yang keluar dari salah satu dua lubang. Nah, salah satu dua lubang yang di depan atau yang di belakang keluar seumpamanya, nah batal wudu. Biar amas, apalagi amas bujur keluar seumpamanya. Mun amas yang amasan itu nyata sudah. Ini amas bujur, sekilo keluar, mendabuk ibaratnya keluar daripada salah satu dua jalan, maupun yang di depan ataupun yang di belakang, maka batal wudunya. Wajibnya berwudu pulang. Nah. Kemudian yang kudul wudu zawalul aqli,
binaumin au ghairihi ila nauma mumakkanin maq'adatahu minal ard. Batal wudu karena hilang akal kesadaran yang disebabkan tidur atau lainnya kecuali tidur orang dalam posisi duduk dengan pantat menempel pada lantai. Batal wudu amun hilang akal. Misalnya gila atau mabuk. Wudu, mabuk atau pingsan. Itu kan hilang akal. Atau apalah ya, pokoknya hilang akal, hilang kesadaran. Hilang akal itu hilang kesadaran bahasanya ya Allah. Hilang kesadaran. Nah, batal wudunya. Entah itu dengan guring, mun guring itu nyata dah. Jadi bilanya guring batal wudu tuh. Bilanya pingsan batal wudu. Bilanya kerasukan batal wudu. Kehilangan kesadaran batal wudu. Kemudian ulang terkecuali guring yang posisinya itu pantatnya dalam posisi duduk menempel pada lantai. Nang kayak ulun ya kalau. Nah, teguring semuanya nang kayak ini, tapi posisi ulun nang kayak ini kada tajungkang dah. Amun berabah itu kan lain duduknya, rahatan duduk dan posisi pantat menempel di lantai. Artinya mun orang tuh guring, mun taguring juga kan ya kada mun ngantuk aja, mun sekadar ngantuk aja kan kada taangkat, mun taangkat sudah. Amun anu pang guru jar, amunnya guring basandar, berduduk juga pang cuma basandar. Guringnya nah ini batal wudunya. Batal karena seandainya sandaran itu diugahkan tajungkang orangnya. Batal. Kayak ini ya kalau ini kada basandar, kada posisi ulun nih. Lalu ulun guring ya kah? Tapi posisi ulun kada baaleh. Nah, ini kada batal wudu. Karena kan bilanya orang tuh dasar bujur guring dalam keadaan duduk tuh tajungkangnya mun bujur ta guring. Tapi munnya ibaratnya yang budel mau unjun aja. Ya munjun ya kala karena ya pulang. Ya bu unggut tadi mau unjun. Munjun sidin. Nah, ini kan ibaratnya kada guring toh. Ya ngantuk aja. Ini kan udah batal. Selama pantatnya itu kada terangkat. Tapi kalau pantatnya terangkat, posisinya terugah, posisi duduknya nah. Ya kada menempel ke lantai lagi, maka batal. Nah, batal ya kalau. Jadi jangan mun guring berduduk ya kalau lihati keadaan kita. Oh, aku ngantuk aja pang tadi. Basandar kada, mun basandar kan basandar ini mengaruh. Mun basandar ini dikatakan guring ya sudah. Ini kada ibaratnya orang nih guring tuh posisinya ya pantatnya lawan lantai tadi menempel. Mau ngantuk aja kada apa-apa. Bilanya guring ya kalau mun guring tajungkangnya. Apalagi yang kayak berabah. Nah, ini nyata sudah batal. Nah, jadi zawalul aqli binaumin au ghairihi ila nauma mumakkanin maq'adatahu minal ard. Batal wudu tatkala hilang akal maupun dengan sebab guring ataupun yang lainnya, terkecuali guring yang mana pantatnya posisi duduknya pantatnya menempel pada lantai. Nah, ini kada batal wudunya. Kemudian yan qudul wudu masuqubulin au duburi adamin minhu au min ghairihi bi batnil kaf wa butunil asabi kabiran kana au sagiran walau waladahu walau mayitan. Batal wudu ketika menyentuh kemaluan yang di depan ataupun kemaluan yang di belakang. Tagatok misalnya yang di depan dah atau yang di belakang tagatok ibaratnya dengan telapak tangan. Ya kah? Telapaknya, amun di belakangnya kada masalah. Dengan telapak tangan maupun itu yang digatok ampun inya atau ampun orang. Ampun inya atau ampun orang maupun orang ganal ataupun orang halus. Mun tagatok itu dengan telapak tangan inya batal wudunya. Ampun orang batal ya apalagi ampun saurang ya Allah. Ampun saurang ya batal lagi ampun orang itu nah. Batal ya kalau. Kemudian
Yanqudul wudu iltiqa basyaratai rajulin wa imra'atin. Batal wudu tatkala bertemunya dua kulit laki-laki dan perempuan. Kabira ini yang dewasa. Ajanibaya ini dan yang kadada hubungan keluarga, bukan mahram. Bila hailin, kadada batas atau kadada penghalat. Ila zufran aw sya'ran, terkecuali kuku dan rambut, aw sinnan atau gigi, fala yanqudul wudu, maka hal tersebut tidak membatalkan wudu. Nah, kemudian batal wudu juga tatkala begatokan lalakian babinian. Nah, lalakian babinian yang dewasa amunnya halus kada batal lah. Halus tuh apa guru jar anu patokannya patokannya halus itu ya ujar ulama kada sampai hadus syahwah. Ibaratnya mun kita melihat kada benapsu, ya belum masa untuk dinikahi lagi. Itu halus. Ulama lagi mengatakan amun patokan umur itu di bawah 7 tahun. Nah, jadi mun tagatok misalnya kita lalakian lah kakanak nih babinian, atau sebaliknya kita babinian seumpamanya kakanak nih lalakian, amun umurnya di bawah 7 tahun begatokan kudu wudu lagi. Misalnya begatok lawan umur kakanakan 5 tahun. Ada apa-apa bersalaman, misalnya bersalaman, ya kah? Ada masalah, kada batal wudunya. Tapi amunnya umurnya 7 tahun ke atas, apalagi saat 15 tahun. Bujang dah 15 tahun, 16 tahun anak kurang. Bersalaman, nah bilanya hendak sembahyang wudu basa. Batal wudu. Batal. Tapi amun di bawah 7 tahun kada batal wudu. Kada batal. Pembatal wudu ya kalau apa tadi? Iltiqa'u basyaratai rajulin wa mar'atin kabiraini, bertemunya dua kulit laki-laki dan perempuan yang dewasa. Jadi mau kakanakan kada batal lah, nyatakan pokoknya begatokon lawan kakanakan umur di bawah 7 tahun kada batal. Ajnibayain yang bukan mahram. Kalau tegatok lawan mahram nang kayak kuitan kada masalah. Kita lalakian tegatok lawan mama kada masalah. Tegatok nini kada masalah, tegatok mintuha babinian kada masalah, atau sebaliknya babinian seumpamanya tegatok lawan abah lawan kai, atau lawan mintuha lalakian kada masalah. Nah, tegatok lawan dingsanak kada masalah, tegatok lawan dingsanak lain ipar lah. Nah, ipar kada boleh, jangankan ipar laki saurang jangan boleh menggatok. Ya Allah, kada boleh, batal wudu. Tegatok acil kada masalah. Acil saurang lain acil bini nya beda. Amun acil bini lain lagi babnya. Ini acil saurang. Tegatok paman saumpamanya, nah paman saurang lain paman laki lain. Batal. Nah, jadi iltiqa'u basyarati rajulin wa imra'atin kabiraini ajnabiyaini, bersentuhnya dua kulit laki-laki dan perempuan yang dewasa dan yang bukan mahram. Mun yang mahram kada masalah ya kalau. Bila hail, nah begatoknya itu tanpa ada penghalat. Kalau nya begatok pakai penghalat kada masalah. Makanya salah satu habaib rajin yang kalau kita lihat mereka bilanya bersalaman tuh belapik, kada masalah bilanya belapik. Tapi kalau nya kada belapik, nah batalam. Munnya belapik kada apa-apa. Rancak kita melihat rajin ya Allah para habaib guru-guru bilanya bersalaman lawan santriwatinya itu belapiknya. Nah, ini kada masalah. Tapi kalau ada belapik, nah paksa baudu pulang mun hendak sembahyang. Hendak sembahyang baudu, hendak menyentuh Al-Qur'an baudunya. Mun kada baudu, nah haram hukumnya. Nah, kemudian ila zufran aw sya'ran aw sinnan, terkecuali yang digatok itu adalah zufran, kuku. Digatok kuku misalnya ada masalah. Laki misalnya, lalakian menggatok kuku bininya ada masalah, ya kah? Atau
Sya'ran, menggatok rambut bini. Atau sebaliknya, bini menggatok kuku laki atau rambut laki, gak ada masalah. Au sinan, atau menggatok gigi. Ini kurang gawian lah. Empat menjapai penggigipian ya. Ulun sudah bodoh bang ya, cuma 4 menjapai gigi. Nah ini kada batal ya Allah. Falayan kudul wudu, kada batal wudunya. Selain pada itu batal wudu. Bila hail, kalaunya kada pakai penghalat. Kada pakai lapik bahasanya ya Allah. Tapi ini menurut Imam Syafi'i lah. Ulun guru ajar diajari pas umroh semalam tuh kada apa-apa. Tegatok 2 laki bini jar. Nah itu lain bab lagi kita. Lain mazhab lagi. Ini yang akan berbicara mazhab Imam Syafi'i. Ya kah? Kan ketika tawaf kan ya kan biasanya belanya orang belajar manasik tuh rajin, manasik kayak bahasanya lah, manasik umroh atau manasik haji. Aja dilajarinya rajin. Karena kan ketika tawaf itu kan ngalih ihtiras menjaga supaya kada tegatok lalakian babinian tuh ngalih. Apalagi musim haji. Wah itu pian hibak bak ajal. Bayangkan biblanya tawaf tegatok bibin bodohan, bodoh pulang. Kada tuntung tawaf seharian. Makanya ya kalau bilanya manasik dilajari rajin. Ya kalau dilajari bertaklid kepada Imam Malik atau Imam Abu Hanifah. Nah, ini penggunanya manasik ya kalau amun kita Imam Syafi'i aja ibaratnya nangaleh sana beribadah. Ya kalau ini di Makkah tuh lain Imam Syafi'i. Ya kah? Anunya makanya di Makkah tuh bilanya membaca Al-Fatihah bismillahirrahmanirrahimnya begamat. Kada kayak kita di Indonesia ya kalau Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nah bismillah banyaring bismillahnya. Kalau di Makkah ada kunut gin kada ada juga ya Allah. Inya mazhabnya lain Imam Syafi'i. Kalau Imam Syafi'i sunnah banyaring, sunnah dianjurkan ya Allah, sunnah. Kemudian pulang disunahkan bakunut, ya kan? Bakunut. Jadi bilangnya di Makkah, ulun guru aja di Makkah itu rajin jar. Begatok babina lalakin kada masalah. Nah itu mazhabnya lain mazhab Imam Syafi'i. Nah, kalau kita kan di Indonesia mayoritasnya mazhab Imam Syafi'i dan kita pelajari masalah Imam Syafi'i ya. Nah, jadi menurut Imam Syafi'i bagatok lalakian babinian batal wudu, nah batal wudu. Kemudian kemudian as-sholatu, ini bab masalah salat. Insyaallah kita bahas pertemuan yang akan datang. Ada yang ditakunakan silakan. Takunakan apa santo? Oh ini. Oh mandi di WC. Wudu atau mandi wajib Jusiden. Amun wudu ya kan masalah di WC. Cuma ya kita jaga adabnya ya kah? Adab ketika di WC itu kan jangan bajikir. Jikir yang bersuara. Menjikir itu kan ada 2, jikir hati, ada jikir bersuara. Amunnya di dalam WC kita berjikiran Abdul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah la. Ini kan kada boleh. Ya kah? Ya kada beadab tadi, kada beadab. Ya bisa dikatakan murtad kalaunya kita meremehkan maulut-ulut. Kita berjikiran dalam WC aja. Ini kan meremehkan murtad jadinya. Tapi mau kita kada tahu ibaratnya kada boleh, kada beadab. Nah begitu juga ketika kita berwudu. Jadi ketika kita berwudu di dalam WC, ya kah? Di dalam WC nih berwudu, ya ibaratnya di dalam hati aja, main zikir yang dalam hati aja. Jangan yang Bismillahirrahmanirrahim nawaitul wudu'a fardulillahi ta'ala kan mubujian Allahumma bayyit wajhi. Nah berzikir mana sih dan padahal yang tempat pembuangan tahi ada situ. Kemudian Allahumma Allah maktub kita bibiani bacaan benar. Allahumma harim sya'ri wa basyari alan nar. Nah basuh bacaan benar. Berdoa pulang sidin. Maka pas di hadapan yang luang itu ini ya bahasanya itu makruh lah, kada beadab gitu nah, kada beadab. Ya. Makanya ya kalau bagus tempat wudu itu di luar gitu nah. Di luar. Kalaupun misalnya wudu di situ juga ya jangan dilapaskan. Dilapaskan jangan dikeluarkan.
ya kan? Jangan dikeluarkan. Karena wudhu itu kan yang bacaan itu kan ya sunnah aja, bacaan dia kalau lafaz sunnah. Kemudian membasuh muha bacaan sunnah, ya kalau membasuh tangan bacaan sunnah, ya kalau kemudian membasuh sebagian kepala bacaan sunnah. Kemudian berdoa tuh sunnah juga. Kan rukun wudu tuh niat anaknya dalam hati. Membasuh muha kada bacaan dengarannya. Kemudian tuh membasuh tangan. Kemudian pula membasuh sebagian kepala, membasuh batis dan berurutan. Ya kalau berurutan kada ada bacaan. Nah, tapi kalau bacaan tuh sunnah. Tapi ketika di dalam WC, di dalam tandas saya bahasanya kalau itu karena WC itu ke tempat kita membuang, ya kan? Nah maka ya kada beadab baik, makruh hukumnya. Makruh apabila disuarakan gitu nah. Makruh, makanya bagus. Tapi mau di kamar mandi Bang Guru aja. Kamar mandi kan lain tempat membuang. Mau kamar mandinya beda ya, kalau kamar mandi lawan WC. Misalnya belain seumpamanya ada kamar mandi khusus, ada WC khusus. Kamar mandi kan ada masalah pin bacaan. Bismillahirrahmanirrahim, nawaitul wudu'a misalnya. Fardhu lillahi ta'ala langsung ya lagi. Nah, kamu membasuh muha bacaan, ya kalau membasuh tangan bacaan gak ada masalah kalau kamar mandi. Ada lagi tetawanan. Bujur juga Bang itu ya, kalau bujur juga bagus lagi kan bilanya wudu di luar, ibaratnya di luar WC dikhususkan gitu nah. Ada lagi? Dibahas tentang kunut tadi. Kunut. Kami ini mohon maaf ya, di masjid ini ada 3 atau 4 bacaan yang tidak aminnya di mana. Amin ada sana. Bacaan kunutnya apa Samto? Oh ada tambahan. Ya bujur. Di dalam bukunut pulanglah. Bukunut itu ini di dalam kunut tuh ada doa, ada pujian, ya kah? Makanya kayak Allahumma hadina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait, wa barik lana fima a'tait, wa qina birahmatika syarra ma qadait. Nah, itu doa. Itu doa dianjurkan amin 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 amin. Imbah tuntung itu tuh pujian. Itu pujian. Ya kayak itu pujian. Apa sambungannya? Nah, fa inna taqti. Ya kah? Itu sampai tuntung itu pujian. Makanya bagamat rajin ya kalau. Ya tapi ada sebahagian imam yang benyaringnya. Cuma kalaunya kita ditarim itu bagamat tak. Itu diaminkan enggak? Itu kan diaminkan, kita membaca masing-masing karena itu pujian. Ya tadi di dalam doa kunut itu ada doa, ada pujian. Kalanya doa kita aminakan. Ya kalau mahdina fiman hadait itu kan amin. Wa afina fiman afait amin. Ya kalau itu doa, ya kah? Apalagi wabah apa tuntung imbah tuntung itu waqina birahmatika syarra ma qadait amin. Hanya fa innaka taqdi. Nah itu kan bagamat dah. Bagamat baca masing-masing tuh. Itu baca masing-masing. Makanya guru kita itu bilangnya membaca kunut itu tuh bilangnya fa innaka taqdi itu bagamat ya. Kada dibaca banyaring tuh kada supaya membaca seberataan. Karena itu dibaca masing-masing. Yang diaminakan tuh ya Allahumma hadina biman hadait sampai ya itu deh wa qina bi rahmatika syarra ma qadait ya kalau. Nah, sampai itu hanyar itu dia yang diaminakan. Limbah membaca yang itu membaca yang fa innaka taqdi sampai yang wasallallahu yang menyaring pulang lah. Wasallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi washabihi wasallam. Nya wasallam lah lain wasallim. Ini ada rajin wasallim jadi sambat padahal wasallam yang bujur. Wasallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Dianjurkan juga baca amin tuh. Ini banyak orang ada tahu. Banyak ada tahu. Sebelumnya itu kan ada juga yang tambahan itu. Tambahannya apa tambahannya tuh? Sebelum itu ada tambahan lah. Sesudahnya ada tambahan pulang. Sebelumnya ada tambahan.
Sebelumnya ada tambahan juga. Tambahan. Nah, itu Apa itu tambahannya? Ada tahu lo nah. Nya macam-macam rajinnya. Ditambahi. Ya karena masalah juga kalau memang itu doa ya kalau cuma intinya mulai fa'inaka takdi yang dibaca bagamatnya itu amun dibaca bagamatnya itu disunahkan membaca masing-masing. Bukan diaminakan enggak ada tapi membaca masing-masing. Yang fa'inaka takdi itu deh. Itu dianjurkan membaca masing-masing. Nah, wasallallahu yang banyaring yang wasallallahu ala. Pokoknya bilangnya banyaring itu aminakan aja. Wasallallahu ala. Nah, kebanyakan rajinlah yang wasallallahu itu. Lawan pulanglah ketika membaca kunut. Sebujurnya ini pembahasan kaina bang sebujurnya. Cuma ya kada apa-apa juga kita bahas. Lawan pulanglah ketika wasallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam itu dianjurkan kita saktah berdiam. Jangan wasallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam Allahu akbar langsung. Itu salah. Nah, jadi berdiam dulu wasallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Amin. Ya kalau hanyar bahinak hanyar sujud lah. Hanya sujud. Nah itu. Jadi bukan wasallallahu ala sayyidina langsung bersambung wasallam langsung Allahu akbar kada. Jadi bagana dulu satu mat. Nah, bagana dulu. Makanya tadi ada jeda supaya makmum ini membaca amin. Nah, amin. Itu kunut ya Allah. Kunut. Dicari orang amin. Mandi wajib pulang. Oh. Kunut ya itu pang ya kalau kunut nih pulang di Muhammadiyah ini memang ada lah riwayat kunut tuh kalau pang pian ada mendengar riwayat kunut yang lain ibaratnya ada di Muhammadiyah ada juga kunut bubuhannya khusus ada juga cuma intinya kunut itu pang munnya kita yang sampai wakina birahmatika syarra ma qadait itu kan bagamat tuh ya kah fa innaka taqdi wala yuqda alaik wa innahu la yazillu man walait wala ya'izzu man adait tabarak rabbana wa ta'alait falakal hamdu ala ma qadait nastaghfiruka wa natubu ilaik. Itu kan begamat tuh. Itu isinya pujian, minta ampun lawan Allah Subhanahu wa taala, itu pujian, Bang. Falakal hamdu, nah pujian. Ya kah? Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik fa innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarak rabbana wa ta'ala. Ini pujian. Falakal hamdu ala ma qadait nastaghfiruka wa natubu ilaik. Istighfar itu baca masing-masing. Makanya imam tuh begamat supaya kita membaca masing-masing. Karena hanya menyaring. Ya kah? Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amin. Allahu akbar. Itu. Amun ada tambahannya lah. Bisa juga. Cuma nggak tahu apa tambahannya. Allah nggak tahu di mana. Dapat riwayatnya. Mungkin itu di dalam kitab I'anatul Talibin. Cuma Allah membaca rajin apa yang ada aja. Yang ada tahu ambilannya itu yang membaca. Kada tahu ambilannya kada tahu. Umpat-umpatan ini ngaleh. Rancak aja bang aja mendengar lah ada tambahannya. Ya. Apa tambahannya? Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Iya. Bisa juga itu doa juga. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Bujur juga bisa juga. Itu doa ya kalau Rabbighfir warham ya Allah ampuni sayangi wa anta khairur rahimin dan engkau adalah Tuhan yang sepaling baik yang bisa mengasihi. Doa ya Allah bagus juga tambahannya. Cuma yang terkenal di mana-mana tuh rajin kan ya yang ini rajin biasa. Ya Allahumma hadina fi man hadaitu wa afina fi man afat yang biasa aja. Mana ada tambahannya ya terserah aja juga. Ada lagi kata takon. Amin. Amin. Oh ya. Ya. Sorong.
hari Jumat subuh Jumat itu kan sering sujud sajadah. Jadi misalkan amunnya sembahyang sujud sajadahnya tuh ketinggal, apa ngarannya kita nih kan sampai kita sujudnya itu jadi kita tuh mengganti atau kadosa. Oh, kita sebagai makmum lah, sebagai makmum. Sakanya kita tinggal sujud sajadah, orang sudah sujud dah, kadosa karena sujud itu sunnah aja. Tak tinggal semuanya kadosa kita. Pokoknya apa yang digawi imam selama sembahyang subuhnya 2 rakaat selesai. Adapun tertinggal misalnya imam kada berkunut, jangan berkunut juga. Imam semuanya kada ingat berkunut. Sami Allahu liman hamidah, orang Allahumma hdina fi man hadait. Itu kalau nya kada Allahu akbar sujud imam pun jangan berkunut. Jangan berkunut. Bila imam sujud, umpatnya sujud, ni imam itu supir. Selama gawean imam itu kada salah, jangan menyalahi, ya kan? Nah, apalagi itu kan sunnah. Nah, jadi bila nyata tinggal, seumpamanya sujud sajadah, sujud sajadah karena biasanya hari Jumat atau subuh Jumat itu ada sujud sajadah, itu kada usah kita bahkan seumpamanya imam misalnya membawa ayat sajadah, ayat sajadah itulah yang sebelum tatajapa junubuhum tuh nah. Ya, tuntung itu misalnya orang sujud yang Allah, sakanya imam kada langsung aja batarusnya. Orang sujud ya kalau kada imam taruh saja. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum. Batarus imamnya kada sujud, seorang jangan sujud. Jangan sujud itu kan sunnah aja. Tapi kalau imam kada menggawi yang sunnah di dalam sembahyang, imam kada menggawi yang sunnah. Nah, jangan kita mau umpati. Jangan kita menyalahi gawean imam. Ju'ilal imam liyuqtada bih, imam itu dijadikan supaya diumpati. Selama gawean imam itu kada meninggalkan rukun atau sesuatu yang membatalkan sholat, maka wajib si makmum mengumpati si imam. Nah, ada lagi? Dah lah. Sudah jam 1:15 kurang jam 10. Surong taruh sampai subuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ja'al wa Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Tuhda ilaika ya Taha. Allah